Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Cecek tuan-tuan dan perempuan, di hadapan saya sudah ada Pak Amiruddin. Beliau adalah selaku tokoh daripada kecamatan sekaligus tetua daripada Lembaga Adat Melayu Kecamatan Tasik Puteri Puyuh, gitu Pak ya. Ya, ya. Masih menjabat lampak. Untuk sampai saat ini masih, kerana kita masih dipakai yang lama sebelum ada yang pembentukan yang baru ni. Gitu. Malam ni kita akan sedikit bincang-bincang, diskusi lah Pak ya. Ya, ya. Terkait adat Melayu yang ada di kampung kita jelasnya. Kalau di ruang lingkup Riau masing-masing kabupaten itu beda-beda Pak ya. Tapi yang jelasnya kita Bengkalis, Selat Panjang, kita sendiri di sini mungkin ada mirip atau mungkin sama gitu. Begini Pak, dalam adat Melayu itu kan yang paling sering muncul tuh ketika ada pesta perkawinan. Dari awal sampailah akhir gitu Pak. Yang pertama mungkin ada yang namanya muisik, ada namanya ngantung atau belanja dan seterusnya Pak ya. Barangkali semua itu ada makna tersendiri. Betul. Kemudian orang tua-tua dulu membuat aturan macam ni sebetulnya untuk kepentingan orang Melayu itu sendiri Pak ya. Ya, betul. Untuk menjaga maruah dan martabat yang jelas ya kan. Jadi menurut emak bapak yang langsung je Pak ya. Ya. Pertama kita sebelum apa nama tu? Kan bahasanya setelah bercewek lah ya tak? Setelah bercewek ada muisik. Ada tak ketentuan-ketentuan adat yang diperbolehkan atau yang tak diperbolehkan oleh adat Melayu itu sendiri Pak? Jadi sebelum kita masuk tu ada yang namanya muisik. Yang pertama sekali nak kita inilah mulai dari pernikahan itu nak menyatukan antara lelaki perempuan itu, kalau menurut adat Melayu itu orang tua-tua kita dulu itu merisik. Yang nama merisik ini sebetulnya antara kedua belah pihak, antara keluarga yang lelaki dengan perempuan. Dan biasanya itu dilakukan oleh mak-mak. Bukan bapak Pak? Bukan. Itu mak-mak. Jadi merisik itu awal daripada pertama sekali. Awal daripada itu. Jadi yang merisik ini mencari tahu. Jadi dengan kalau orang tua dulu dengan datang di ke rumah orang yang dia minatnya tu, anak dia minat budak tu. Jadi dengan sambil dia cari kutu. Jadi ini cerita cari kutu sambil cari kutu tu, jadi lewat budak tu. Jadi dia bertanyalah dengan mak budak dia. Budak itu dah bertunang belum? Bertunang apa kata kan, apa bercewek tidak dengan itu. Berarti dah ada peluang. Itu sekadar sampai situ. Dia cuma merisik budak ni ada dia bertunang, ada punya orang atau tidak, itu merisik tu. Jadi kalau dulu mungkin yang namanya bercewek itu jarang tak ada. Mungkin itulah ketika ada nampak dia suka, tolong tanya mak. Gitu. Tolong tanya mak. Jadi mak tak mungkin langsung, anak di kau tu apa? Tak begitu. Dia sambil diam cikgu tu sambil dah. Tetap bertanya, anak di kau tu dah tunang belum? Jadi orang tu tak tahu dah. Jadi belum ada. Jadi dah itu dah patah merisik tu. Jadi sekarang ni merisik tu macam tahu. Budak ni dah punya hubungan spesial gitu kan? Kalau sekarang ini merisik, kalau sekarang ni macam tak adalah, kerana budak-budak ni kan dah sebelum orang tua tahu dia dah apa dulu. Kalau ini cerita dulu, kalau orang tua dulu kan orang tu kan saling tak kenal, saling tak tahu, cuma dia tahu aja situ. Betul. Paling-paling kalau nak tahu dengan budak ni gambar dia. Setelah itu ya paling tahulah dia gitu. Jadi setelah dalam merisik tu yang jelas tadi kawan ibu yang merisik mak dia lah merisik mak dia. Itu. Memang tak ada orang bapak dia. Tak ada. Kalau merisik tu tak ada orang bapak dia. Kalau namanya merisik itu kalau tak mak dia mungkin mak saudara dia. Dia memang itu gawain orang betina. Orang perempuan itu. Orang perempuan. Itu orang Melayu dulu kan. Orang Melayu dulu tu itu memang perempuan. Tak bukan. Cuma sekarang ni dah bercampur baur tak? Perempuan, laki-laki juga boleh satu keluarga. Gitu. Wakil Jadi sebetulnya merisik tu gitu, dia mencari tahu gitu. Dia bukan langsung bertanya tapi mencari tahu betul tidak budak itu memang
memang belum ada siapa Lajang, ya. lajang itu. Jadi dah tahu itu dia tak langsung bercakap dengan tu kami suka anak dia, tidak. Ya baru dia nanti balik rumah bercakap lah dia dengan bini. Cakap dengan anak tu, budak tu belum ada punya siapa-siapa dah. Bolehlah kita nanti masuk tahap selanjutnya masuk meminang. Jadi setelah mengisik ke tadi, dah okey lah. Yang namanya perempuan tadi jelas tak punya untuk orang lain. Terus proses selanjutnya tunang tu Pak? Belum. Apa tu? Masuk meminang. Oh, meminang. Meminang itu pun itu tidak ramai orangnya, cuma 3 orang. Paling banyak 3 orang 4 orang aja. Datang bertemu ke rumah orang itu. Itu meminang, dia bertanya. Memang itulah baru bertanya dengan keluarga. Jelas-jelas dia kasih dah informasi lah kan. Dia datang bertanya. Itulah hajat dia nak datang tu pun dia beritahu. Meminang. Dia terima atau tidak. Budak ni pertama tu tanya, ada yang punya belum? Jadi masuk kami ni naknya tu kawan nak kami. Kalau itu sudah keluarga tu dah berterima, budak tu sudah terima, barulah masa ketiga tu baru bawa ngantu cincin pertunangan ke tadi. Itu boleh langsung ketika itu atau nanti itu? Nah, kalau kita ikut dari tahap itu sebetulnya dia tu di tahap ketiga. Cuman gini, kalau kita ni kan tak sekampung. Kadang budak yang suka tu budak yang jauh. Bahkan mengisik pun dia tak datang gitu, cuma cari tahu, saya bertanya, dia langsung datang itu langsung kasih tanda. Kerana kita mungkin keadaan kita jauh. Nak singkat waktu, biaya. Kalau dulu kan orang sekampung, orang dekat. Dia begitu, prosesnya memang begitu gitu. Jadi setelah itu baru kita masalah itu, baru kita bawa orang agak ramai sikit. Itu hantaran. Itu bukan hantaran belanja, tapi beri tanda, cincin tanda pertunangan, mengikat. Berarti antara budak ini dengan ini ada ikatan. Tak boleh diganggu-gugat. Tak boleh diganggu-gugat, ini dah bertunang. Dari situ pun ada pembicaraannya nanti. Pembicaraannya bila hantaran belanja, semua ada. Kalau dah di situ itu dah menggunakan pantun segala macam tu. Nah, setelah itu kan hantar belanja ni. Setelah itu baru hantar belanja, apakah orang dulu tu memang ditetapkan sekian-sekian tu Pak? Dia ada modelnya. Dia tu bermacam-macam. Ada pihak orang betina ni berserah kepada orang lelaki, pihak lelaki. Ada juga ditetapkan ada. Ada ditetapkan juga. Ada juga mungkin serahkan kepada lelaki, tergantung kesanggupan daripada lelaki. Kesanggupan ada seperti itu. Cuma kalau tengok pada sekarang ni, kalau tengok pada harga sembako. Harga sembako, ya. Tak dapat murah. Itu sebetulnya kan bantuan untuk mengadakan, katakanlah, hajat pesta itulah. Dalam belanja tu. Untuk memberitahu orang ramai. Untuk memberitahu orang ramai. Jadi dia kan perlu dikasih tahu orang ramai. Nah, baik. Selesai lah masalah hantar belanja tadi Pak Kemudian belum. Pak. Macam ini. Kan hantar belanja tu kan berbagai macam tu. Ada sepatu, ada selimut dan lain-lain segala macam. Itu apakah harus atau memang macam mana tu? Itu tidak. Yang sebetulnya tak seperti itu. Cuma ada waktu kita waktu kita bertunangan, waktu nak tanda-tanda tu, di situ kan kita ada perjanjian. Waktu itu perjanjian, ketika kita orang bertanya, ketika sebelah pihak jantan bertanya berapa belanjanya. Ketika itu ditetapkanlah belanja sekian dengan ada yang isi kamar kosong. Pokoknya dengan pengikutnya. Sebetulnya tak semesti itu. Cuma kan tak seperti itu. Tapi adalah pernak-perniknya tu. Itu pernak-perniknya tu. Lebih bagus mempermudah lah. Mempermudah. Tapi kalau katanya isi kamar kosong itu, berarti memang kamar kosong harus diisi. Isi semua. Isi semua. Itu. Iya, lupa saya Pak. Masalah tunang sih Pak. Kan sekarang ni kalau dulu kan bertunang, zaman-zaman saya pun bertunang, saya tak datang gitu. Orang yang jantan tak datang. Kalau sekarang ni datang dan berfoto semua macam mana tu? Sebetulnya begini, memang kalau adat kita Melayu dulu itu memang sampai hantaran belanja pun budak tak boleh datang. Kerana zaman-zaman itu tu memang agak apa sikit kata orang kita ni, agak sikit kalau datang mungkin agak tabu lah. Ya gitulah saya nak cakap agak tabu sikit gitu. Belum apa-apa dah gitu kan.
Dan sekarang ni saya tengok kan kadang belum apa-apa baru bertunang, dah lah berfoto sana berfoto sini. Sebetulnya kalau dalam adat kita Melayu itu salah dengan adat. Bahkan syarak pun tak membenarkan kerana mereka belum muhrim. Itu tadi. Kemudian setelah berbelanja, perjanjian kapan akad nikahnya. Nah, setelah akad nikah tu ada aturan-aturan yang harus kita penuhi, Pak. Umpamanya di antara daerah Dedap Dedap dengan Bandul itu beda. Kalau Dedap akad nikah yang perempuannya di kamar, sementara yang lelaki di tempat dengan kuah kan. Tapi kalau kita sini tidak, macam mana, Pak? Mana yang perlu sebetulnya begini. Inilah yang sebetulnya yang namanya adat, sebetul adat. Ada yang namanya adat biasa. Adat biasa itu hal yang boleh terubah karena itu mungkin tidak maksudnya tidak bertentangan dengan syarak. Tapi kalau namanya adat, sebetul adat ini itu memang tidak boleh dirubah-rubah. Sebab dia tak bertentangan dengan syarat. Kalau ini memang kalau ini masuk ijab kabul ni. Iya. Ijab kabul inilah sebetulnya adat yang betul-betul yang bersama dengan syarak tu dah berseiringan. Kalau menurut sebetulnya adat memang begitulah. Jadi mempelai perempuan itu, calon perempuan itu harus di kamar. Di kamar. Tak boleh disandingkan. Kenapa? Karena di dalam syarak pun orang ni belum muhrim, memang tak boleh duduk bersama. Tak boleh. Sebetulnya itu yang betulnya. Kecuali dah akad sah. Dah akad sah. Jadi kalau kita pun nak sebagai budak nak disandingkan setelah ijab kabul, duduklah dia bersama. Ini sebetulnya yang saya selalu sampaikan waktu aja kemarin di seminar pun gitu juga. Kalaupun kita kalaupun budak ni nak juga, tapi dia tak menyalahi syarat, nak juga ditunjukkan dekat itu supaya tahu bahawa dia itu betul tidak nak dengar hati. Kalau pada awal kan kalau di kamar kan kita kan harus menanyakan budak ni suka atau tidak, ada paksaan dengan tidak. Jadi sebetulnya yang dibuat oleh Dedap itulah yang sebetulnya. Dalam Melayu itu itulah sebetulnya. Jadi saya sampaikan sini juga. Kenapa kita Islam kita selalu memudah-mudahkan itu? Ini saya bercerita sikit ni. Betul. Sedangkan orang kita asli, adat asli yang orang Akit itu, saya pernah ikut proses pernikahan orang Akit itu. Sebelum dia sah dinikahkan, budak tu tak boleh disandingkan. Begitulah. Jadi sebetulnya adat Akit itu hampir sama mirip dengan adat kita Melayu. Cuma dia tidak pakai ijab kabul macam kita. Cuma dia macam ada macam imam ni segala macam lah. Ketua adat itu ketika sah, dah apa-apa dicakapnya sah, sah baru budak ni disandingkan. Kalau tidak tak boleh, budak masih di kamar. Apalagi ketika ini apa nama tu? Inai curi, Pak. Jadi kita setelah sebelum ijab kabul, tentu kita bukan sebelumnya tu kan kita inai curi. Inai curi itu pun sebetulnya dia begini nih. Inai curi orang kita sekarang ni kan ada sebelum dia berinai, ada sebelum nak acara tu dia nikah dululah. Ada ijab kabul dulu. Jadi itulah bedanya. Kalau dia sudah menikah, jadi berinai itu boleh di satu tempat ni. Satu tempat. Bersanding lah gitu kan. Tak dekat beginilah. Yang dinai. Cuma yang menginai yang jantan tetap orang jantan. Yang lelaki ni tetap yang lelaki menginai, yang perempuan tetap menginai perempuan. Tapi kebanyakan bapak ke yang lelaki orang Cina juga. Itu yang sebetulnya tak boleh. Tak boleh. Bukan muhrim lagi. Bukan muhrim, itu jadilah ke situ. Itu syaratnya bukan muhrim. Setelah itu nanti ada mungkin ketika nanti orang perempuan yang menginaikan, jadi budak perempuannya pun ni mungkin ada rasa cemburu pun bisa. Betul, jadi. Bisa jadi, Pak. Bisa jadi. Tetapi kalau mereka tu belum ijab kabul, belum menikah, memang tak boleh diinaikan satu tempat. Itulah namanya inai curi. Inai curi itu ketika orang perempuan, budak perempuan ni berinai, jadi pihak lelaki ni mengambil inai, mencuri inai ni. Dibawalah inai ni ke dalam, bawa ke rumah sebelah. Kalau tak jauh ke rumah sebelah,
di kamar yang lain. Makanya sebut inai curi gitu. Inai. Jadi orang lelaki ni sebetulnya dia kan tak ada inai dia tu. Jadi dulu yang berinai itu kan yang perempuan. Tapi inilah dia ambil sikit mencuri tadi. Untuk inai perempuan ini dicuri oleh lelaki. Dan menginaikan juga orang lelaki gitu. Dia tidak boleh dalam satu tempat itu kalau dia belum nikah. Kalau belum icap kabul. Kadang sekarang kan ada icap kabul lama dulu baru dia nak buat pesta. Boleh, tapi kalau itu tak boleh. Dia paling tidak dia harus dipisahkan. Kalau di dalam satu rumah tu harus dipisahkan di kamar lain. Itulah yang nak curi itu. Kalau sekarang paling tak kau terdapat pun sana laki-laki, sini perempuan gitu. Gitu. Tapi sama-sama laki-laki, ini laki-laki, perempuan ini perempuan. Dia kalau sebisanya jangan satu tempat. Sebisanya dia di kamar lain. Lain. Gitulah kalau ada cari dia kamar lain. Yang lelaki betul adat Pak ya. Betul adat tu dia memang dipisahkan. Itulah yang namanya inai curi itu. Jadi Pak, dengan adanya macam tu kira-kira sulit tak mengubah masyarakat yang dah ada sekarang ni? Sebetulnya itu tergantung ke ini, tergantung kepada andam. Makanya andam ni perlu tahu tentang hal ini. Kerana segala sesuatu tu dia yang berbuat. Dia yang menghadapi semua. Jadi kalau dah andam tu buat gitu, orang tidak betul pasti ngikut. Betul. Memang kalau kita nak buat tu memang agak berat, tapi ini perlu kita kuncinya andam lah Pak. Andam. Tapi kalau yang ini yang kita utamakan ini nama adat sebetul adat ni tadi. Ya, adat sebetul adat yang beriring dengan syarat ni memang tak bisa diubah-ubah. Harus begitu. Wajib dibuat. Wajib dilakukan ketika nanti ijab kabul. Kan kita pernah ijab kabul ni ada yang duduk sampai pakai satu selendang. Itu dalam adat Melayu tu tak ada. Tak ada. Okey, kemudian setelah sah nikah ni kan ada namanya tepuk temu tawa. Ya kalau kita Melayu ni ada namanya tepuk temu tawa, potong rambut Pak. Potong rambut. Itu sebetulnya untuk apa tu Pak? Apakah memang ada atau apa? Itu memang adat potong rambut ini sebetulnya sama dengan waktu budak-budak kecil itu membersihkan wajah. Membersihkan buat wajah. Kata bahasa ni buang sial lah. Buang sial, membersihkan wajah aja lah itu. Kan cuma sikit aja itu sebetulnya. Jadi kalau yang tepung tawa malam tu? Jadi kalau tepung tawa malam ini banyak kita jumpai tepung tawa malam ini sebetulnya bukan salah tapi kurang benar melakukan. Banyak kita jumpai. Pertama sekali jumlah orang yang menepuk tepung tawa. Perempuan maupun laki-laki. Jadi sebetulnya kalau dalam adat itu perempuan tak ada menepuk tepung tawa. Tapi tak salah kan itulah kalau adat biasa ni boleh kita buat. Tapi kalau sebetul adatnya yang seperti itu tadi, ini tak ada perempuan yang menepuk. Jadi yang ditepuk tawa tu laki-laki. Jadi ini nak saya terangkan. Pertama jumlah orang tu. Jumlah orang pertama yang ada tu 11, 9, 7, 5. Jadi untuk siapa ni saya terangkan. Yang 11 itu untuk kaum raja-raja. Bangsawan bangsawan pokoknya itu sampai ke 7 itu orang lingkungan istana semua tu, raja ke entah batu bendahara segala itu. Yang rakyat jelata ni sebetulnya cuma 5 orang biasa ni, orang nikah 5. Tapi kadang-kadang ada yang buat itu sebetulnya kalau menurut ada itu boleh-boleh saja kerana itu tidak ada bertentangan dengan syarak. Kamu cuma adat aja. Tapi kalau kita mengikut adatnya memang begitu. Itu masalah jumlah. 9 sampai 7 itu orang bangsawan. Itu bangsawan. Kalau kita sekarang ni bangsawan tak ada, orang yang tertentu istilahnya orang Pak Camat, mungkin keluarga Camat mungkin gitu Pak. Tidak. Dia ada keturunan kalau Tengku. Ada gitu. Keturunan Tengku itu kan orang apa tu? Wan gitu. Itu kan orang istana tu. Jadi kalau itu masalah orang. Sekarang masalah yang ditepung tawa. Sekali lagi ditepung tawa orang yang duduk bersanding. Jadi sebetulnya kalau menurut adat yang ditepung tawa itu kalau itu tidak disandingkan. Jantan yang laki-laki tetap laki-laki, yang perempuan tetap perempuan. Bisa disandingkan kalau ketika orang itu disanding ada menunjukkan. Kalau dia tidak disanding berarti salah satu di antara mereka berdua itu pernah menikah. Itu sebetulnya adatnya. Misalnya duduk sanding kan dua tu.
berarti mungkin laki-laki duda atau yang perempuan janda. Nah, itu disandingkan. Berarti kalau orang tahu tentang adat, wah itu salah satunya dia apa tuh? Ketika di tepung tawa tidak Pak ya? Di tepung tawa tuh. Jadi kalau sebetulnya tepung tawa tuh laki-laki tetap laki-laki di tepung tawa, tetap ditepuk, nanti perempuan tetap yang didudukkan di perempuan. Sendiri-sendiri dia. Kemudian alat-alatnya itu Pak? Alat. Jadi alat ini pun saya tengok sekarang ni Dah simple dah. terlalu simple. Bahkan saya pernah nepuk tepung tawa itu bahkan merendahkan adat. Kenapa saya kata begitu? Tepung yang digunakan itu bedak. Bahkan penepuk itu penepuk yang model apa tu tak? bukan. Yang pokoknya nepuk pantat budak kecil. Itu kan sama merendahkan adat kita. Penepuk pantat masak di tepuk tu. Padahal ni acara sakral ni, acara adat betul. Jadi yang sebetulnya tepuk itu daun yang digunakan itu ada katanya daun gandarusa itu atau paling tidak daun senuduk lah. Nah, kita buat yang diikat dengan daun ribu-ribu. Itu kan ada maknanya. Berarti kalau mengikat itu mengikat kedua mempelai ini supaya dia tetap tentram, ayam gitu. Itu tujuannya tu. Itu menepuk dia. Kabar itu kata susah cari daun genuduk tu dah. Kenapa nak bersepah kan? Setelah itu tepung. Tepung tawa itu yang nama tepung tawa itu bukan tepung kering. Tepung beras itu yang basah. Jadi kalau yang nama tepung itu tepung tawa itu dia renjes. Maksudnya di sini gitu. Itu pakai daun tadi. Pakai daun kenuduk diikat dengan daun ribu-ribu tadi. Itulah untuk menepuk gitu. Kalau sekarang kan tidak tepung itu tepung kering itu tidak. Satu lagi yang saya katakan. Itu mungkin apa tertinggal tadi? Masalah menggantung. Gantung. Menggantung kan sebelum proses kan menggantung nih. Gantung. Itu sebelum menggantung itu pelamin tempat tidur pengantin ini itu ditepungi tawar. Dia just pakai tepung tawar, dia adakan acara prosesi tepung tawar tempat tidur itu. Bukan orang tapi tempat tidur di tepung tawar. Didoa lah dulu. Maksudnya itulah tadi, didoa supaya keluarga ni menjadi bisa akur, bisa aman dan acara ini bisa lancar. Itu kan menggantung tu awal daripada prosesi pernikahan itu. Itulah mulai menggantung itu. Kan kalau kita menggantung itu. Kalau adatnya waktu menggantung itu pakai acara gitu. Bukan menggantung itu. Jadi sebelum gantung. Sebelum gantung. Apa dulu pelamin tu ya? Pelamin itu ditepung tawar dulu. Baru kita menggantung kain itu. Itu prosesinya serupa macam tepung tawa biasa atau ala kadar aja? Ala kadar aja. Itu bukan pengantin dulu, tidak. Tapi cuma tempat tidur tu aja direnjes pakai gitu. Okey. Macam gitu Pak ya? Macam gitu kalau tapi kita nak singkat lagi. Ini sebetulnya begini nih. Kita maklum kenapa? Kalau kita ikut betul adat itu, maksudnya dari proses pertama tu jelas biayanya besar. Dan setelah itu mungkin orang-orang yang berada lah. Kalau kita tengok di daerah lain tu orang yang berada yang buat gitu. Kalau kita ni boleh aja dipersingkat tidak masalah, tapi jangan hal yang betul-betul tu jangan kita macam yang penting tadi inai kuku, inai kuku, akad nikah itu yang sangat penting, itu syarat. Itu jangan dia langgar. Kalau yang lain tu kita permudah singkat tak masalah. Macam khatam ni Pak macam mana tu Pak? Khatam itu boleh diadakan, boleh tidak. Nah, itu kan tergantung tuan rumah. Kalau anak dia belum ngajinya belum tamat, apa pula nak dikatakan? Dulu macam mana kalau mulai dulu? Mulai dulu kalau mulai dulu tu memang itu. Ada khatamnya juga? Ada, tetap ada khatam. Makanya anak orang dulu tu memang diwajibkan dia harus bisa ngaji. Yang laki-laki atau perempuan ni? Dua-duanya. Laki-laki juga, perempuan juga. Kan khatam ni kan setelah dinikah apa? Setelah boleh tak khatam dua-dua sanding? Boleh, tak ada masalah. Orang dah pasal dia dah sah. Dia dah sah. Kalau dah sah tu tak ada masalah. Selalu biasa dia buat orang. Dua-dua tu pun. Kemudian lagi, apa nama ni? Berarak. Berarak ini sebetulnya itulah salah satu prosesi adat ini memberitahu kepada orang lah sebetulnya itu.
Jadi bisa kita lakukan dan bisa juga tidak. Bisa Tapi tidak. kebanyakan memang itu memang karena kan itu kan pada hal itu kan kita memberitahu orang tu. Bahawa ini adalah ini Tanda. Itu tanda. Setelah itu kan masuk ke silat segala macam itu. Silat. Cuma kebanyakan kita tengok adat yang kita buat di Melayu tempat kita ni, ketika mempelai laki-laki datang langsung disandingkan di Ketika silat. Dia sebetulnya tak begitu. Jadi seketika orang berat datang, pengantin perempuan itu masih dalam rumah. Itu yang ada acara ketuk pintu yang pakai apa tu. Jadi pengantin lelaki ni menjemput. Baru sanding sama-sama. Baru disanding duduk sama. Baru bersilat gitu. Baru bersilat. Kadang-kadang kita kan singkat aja ni. Dia dah nunggu situ dah. Tak gitu. Dia tetap di dalam rumah. Yang pengantin perempuan tu tetap di rumah. Tetap di dalam rumah dia. Setelah itu baru datang pengantin lelaki ni jemput entah dengan mahan dengan upah dengan upah satu itu hal-hal biasalah tu. Dari dulu pun ada dibuat orang gitu. Kalau tak gitu kan tak ada pula sekarang kan dulu tetap berpantun segala macam. Jadi identiknya Melayu ni memang berpantun tu lah. Hantu belanja di berpantun apa segala macam buat tanda mulai dari bertunang. Atau belanja berpantun. Satu lagi kan ada kita jumpai malam ini dia hantar belanja langsung ijab kabul. Selalu kan? Ada juga yang hari ni hantar belanja, hari ni juga ijab kabul. Itulah dia. Hari ni apa itu? Kalau itu dalam istilah adat itu belanja naik. Itu yang namanya cakap dari istilah adat Melayu itu belanja naik. Jadi ketika dia hantar belanja dia langsung naik. Itu maksudnya. Jadi kalau dalam adat tak apa-apa tu Pak. Tak apa-apa, tak ada masalah. Tak ada. Itu biasa-biasa je. Biasa tu boleh dilakukan. Nah, pencak silat ni Pak, apakah sejak dulu atau memang kan sekarang ni kalau Jawa pun ada juga ni yang buat itu. Apakah Jawa Melayu sama atau macam mana dulu? Jadi kalau silat itu kan pencak silat awal itu kan memang budaya Melayu. Memang dari dulu. Mulai dari persembahan raja-raja dulu. Cuma adab kita berpencak silat itu nak perlu diperhatikan. Silat pengantinnya ni. Kalau memang orang tahu betul-betul pandai bersilat, tahu dengan adat, itu pengantin tak boleh di belakang. Pengantin itu raja sehari. Tak boleh di belakang artinya. Maksudnya dia tidak boleh membelakang. Ada sama orang tu berputar pengantin itu sebetulnya dalam adabnya itu tak boleh. Harus berdepan gitu. Harus memang betul-betul di depan. Langkang. Menyamping tak apa-apa. Yang kedua, dalam rumah pengantin, dalam adat kita Melayu tu jangan berlawan. Kan ada orang tu berlawan ketika pengantin itu raja sebetulnya raja sehari. Itu tak boleh. Ketika berlawan tu nanti ada memukul kaki tak segala macam. Di depan pengantin betul. Di pengajian tu angkat kaki pun jangan terlalu tak boleh tinggi. Itulah kita menghormati raja sehari itu. Itu raja yang besar itu bak raja itu. Memang betul-betul disembah waktu itu. Jadi tak boleh ada walaupun pertengkaran tu drama drama. Tak boleh kan? Tak boleh. Kalau enggak tak apa-apa biar dah setelah pengantin naik rumah, kita nak buat acara tu boleh. Tapi ketika pengantin ada di depan, itu tak boleh. Jadi tak boleh. Bahkan sebetulnya itu menghindari daripada pertikaian. Kenapa kita kata begitu? Ini ketika orang berlawan, walaupun tak bisa kena dia pasti malu. Malu dia balas. Balas itulah jadi. Balas itulah jadinya nanti tu. Daripada kalah malu. Daripada kalah malu. Bisa tak berapa lah paling kena tepis sikit kan. Tepis sikit tapi dia kena malu tu. Dia berusahakan balas. Balas inilah akan terjadi. Itu padahal yang kita pergi ke raja. Tak boleh. Jangan. Kalau dah itu jadi mungkin bisa jadi bubar. Bisa jadi bubar, bisa jadi malpetaka. Padahal hari itu untuk hari sukaria kan. Nah, itu Pak, setelah itu ada makan beradab. Makan beradab. Sebetulnya makan beradab ini juga ada dalam adat-adat kita Melayu itu maknanya begini.
makna makan inilah dia menjadi keluarga. Jadi kan saling suap menyuap, saling memberi tu, memberi tu. Minum, artinya minum sama, artinya apa pun yang dapat dalam keluarga ni tu adalah milik bersama. Ketika suami ni punya ini, dia juga untuk isteri. Itulah maknanya. Itulah makna makan adab itu. Dia setelah dia berkeluarga, dia harus berbagi. Itu makan adab itu sebetulnya. Setelah siap itu ada mandi taman ini. Mandi taman ini sebetulnya kalau dalam adat Melayu ni, kita tengok kan setelah acara tu kan langsung mandi kan. Sebetulnya kalau betul-betul adat, dia tak hari tu, besoknya. Acara mandi tu hari besoknya. Oh, besoknya bukan petang hari tu juga. Jadi tujuannya itu kan membersih segala-gala kotoran, baik itu hadas besar atau hadas kecil, najis, semuanya. Itulah tujuannya itu tadi. Jadi upacara tu, dan itu acara sebetulnya acara untuk keluarga. Ini maaf cakap entah malam tamu tu lah. Itu tak tahu lah. Jadi mengajarkan kepada tu macam mana orang cara mandi hadas, walaupun dia mungkin tak punya hadas besar. Kan mandi tu kan basah semua tu. Sama sekalian mengajarkan kepada kedua. Jadi begitulah maksudnya Pak ya. Maksudnya bukan jam itu juga. Bukan jam itu. Tapi sekarang ni itu boleh tak? Boleh Pak? Boleh, cuma kan nak menyingkatkan waktu. Boleh, tapi itu kan tak sebetulnya apa tu boleh. Inilah adat ni kan boleh kita ubah sesuai dengan keadaan. Mungkin keadaan orang itu waktu itu mungkin nak meningkatkan. Setelah itu ni masalah andam. Soal itu kalau sewaktu apa ni? Besok tu kan orang kena diandam juga sikit. Iya, jelas lah. Tentu nambah biaya kepada orang andam ni. Itu tadi. Tapi kalau sebenarnya memang hari esoknya. Dan itu acara keluarga biasanya. Kemudian alat-alat mandi taman ni macam kelapa tu betul tu Pak? Itu memang dari dulu memang betul. Kelapa je yang dipecahkan. Kelapa dipecahkan. Itu memang betul. Setelah itu apa ni? Uyung apa? Mayang. Tu. Tapi tentang itu saya pun agak kurang tahu jugalah maknanya apa. Tapi memang itu ada alat memang itu. Terus ada ibu-ibu membawa masing-masing tahap apa tu keliling-keliling dia apa tu? Ada. Apa itu ya? Saya pun lupa. Yang jelas yang ada itu cincin diikat pakai benang, dilangkah. Itu ada, tapi saya pun kurang tahu tu maknanya apa itu. Belum telusuri betul lagi ni. Sebetulnya ada makna, semua yang itu ada maknanya tu. Berarti itulah Pak. Dari awal sampai akhir tu kalau boleh ya tetap dalam adat Pak. Tetap dalam adat. Adat Melayu ni biasanya identik dengan Islam Islam. Adat Melayu itu identik dengan Islam, bukan biasa memang itu. Jadi setiap Melayu tu pasti Islam. Tapi Islam belum tentu Melayu. Betul. Jadi Islam tu banyak apa. Tapi kalau dia Melayu dia tak Islam. Bahkan saking identik Melayu Islam ni, kadang orang non-Islam atau orang Cina atau apa masuk Islam tu masuk Melayu. Itu sama saudara kita Malaysia aja kat gitu. Masuk Melayu. Itu makanya Islam tu. Okey Pak, terakhir Pak. Kan mungkin ada beberapa tempat yang orang kita buat adat pernikahan ni mungkin tak sesuai dengan adat istiadat yang memang adat sebetul-betul adat adat dengan syarak. Betul. Kira-kira kalau memangnya ada permasalahan macam itu, harapan Bapak ke depan macam mana Pak? Harapan saya itu pertama sekali itu memang harus kita luruskan betul. Pelan-pelan Pak. Secara pelan-pelan. Itu tadi. Yang pertama sekali yang harus kita sampaikan kepada andam. Karena dia yang itu. Jadi ketika kalau dia memang dah betul-betul mengetahui betul-betul itu, ketika Pak kuat ataupun minta orang ni keluar, andam yang bisa mempertahankan. Kuncinya andam. Kita tak mau begini. Ketika nanti ada orang luar, bahkan mungkin banyak orang kita dapat orang luar kan itu selalu. Orang luar, dia yang tahu adat. Dia yang tahu adat. Orang luar menegur kita. Ngapa sih? Memang tak tahu adat. Kenapa ini dia buat begini? Itu yang sebetulnya harus kita hindari. Sehingga orang luar cakap kita tak beradat. Itu yang malu kita. Kita tak beradat. Makanya tentang adat-adat ini memang harus kita fahami betul.
Jadi kita tidak tak usahlah memahami tentang makna yang apa segala macam. Yeah. Kita tahu aja melaksanakan Buat itu. aja Apa yang ada tu. Itu dah patut. Apalagi seperti yang tadi tu tepung yang selalu banyaknya tepung tawar tu, itu kau dapat itu diubah betul lah. Jangan pakai popok budak kecil tu yang menepuk dobo tu, itu jangan. Setelah itu tepung yang digunakan itu adalah tepung basah. Basah. Baik dia nak tepung beras, nak tepung terserah dia, tapi penting itu basah. Tapi kalau memang betul yang sebetulnya memang tepung beras, tapi tak masalah. Yang penting dia basah. Makanya dalam acara tepung tawar tu, andam atau gading-gading itu menyiapkan anduk kecil tu. Gading-gading pun sebetulnya harus paham lah Pak. Harus paham. Yeah. Harus pahamnya, harus menyiapkan anduk itu ketika nanti orang kan tebal, tangannya basah. Memang basah. Oke Pak, jadi begitulah Pak. Mudah-mudahan apa yang kita buat lagi ini bermanfaat lah untuk kita semua Pak. InsyaAllah, mudah-mudahan. Terima kasih sekali Pak dah datang untuk sekian kalinya di SBTV. Iya. Sehat selalu Pak ya. Alhamdulillah. Oke, janji tuan-tuan demikian diskusi kami pada ini tentang adat budaya Melayu, yang mana ini harus kita jalankan supaya ya, kita disebut orang beradat. Baik, demikian janji tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.